Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. No, man, at all. And that's why yuh a go pay di money. Mi nuh must have it. What yuh mean yuh nuh must have it? Fi di rassclaat mi a go get it. Mi must have it. Mi nuh must have it. And nobody nuh must willing fi pay fi mi. So mi gwine go a prison. Cause memba mi done inna lock up already, mi cyaan escape. Mi a go end up a prison, man. Yeah, money nuh deh fi true. Money nuh deh fi true, yuh know. Mi nuh have it. Money nuh deh, yuh know. Yuh charge mi over mi budget wid di bloodclaat mi gwine use pay. Buy service fi use tape online fi go a school. Memba if yuh charge mi over mi budget, mi cannot pay, yuh know. So mi nuh know it a go go, mi nuh know di rest a go go. And mi nuh have it. Yeah, some man out deh right now, while dem a hunt fi charge di man dem, yuh know. Put fire, yuh know, bredda. Yeah, oh, bredda. Hold it. People sit down and walk without mask in front of police post, yuh know. Yeah, one special time when dem come out. I nuh really seh no special time. It only a special. Lock mi up fi wear no bloodclaat mask. Lock up who fi wear mask? Yuh nah get lock up, yuh gwine haffi pay. Yuh cyaan charge mi from coming in yuh place without mask. Stop mi. Yuh cyaan lock mi up fi wear mask, man. Man, weh yuh bloodclaat go, man. Yeah, weh mi a mask from? Eh? So all dem people weh catch corona nuh wear mask. Gwaan weh unu a go, man. Lef mi a blood. People a tek vaccine and a wear, catch corona. So weh di fuck yuh a lock mi up fi wear mask fa? None a dem cyaan do mi dem something deh, no, bredda. Bredda, law. Mek dem do it to mi. Mek dem do it to mi, cause mi up a courthouse inna dem bumbo hole wid argument. Tell mi, mi nah fraid fi talk, yuh know, come like motor. Law, bredda. Lock up bloodclaat mi, yeah, lock mi up. Di law, but everybody is involved in it, yuh know. Mi nuh seh mi cyaan get charge, yuh know, God, but when mi done a crime, dem gwine charge yuh. When mi done a crime, den mi nah go rebel. Dem gwine charge yuh. Mi a go rebel hard. Di rebel nuh help us nowadays, yuh nuh see it. That's how yuh believe, yuh know, help us nowadays. First thing dem mek yuh know seh nowadays, yuh know, look here. Watch di system now. Nowadays, yuh know, yuh cyaan just go out and go something deh again, yuh know. And go rebel, yuh know. Go demonstrate. Yeah, yuh cyaan do dat again, yuh know. Mi nuh haffi demonstrate. Yuh haffi get a, mi rebel pon mi page. Yuh see, like how yuh haffi get something fi keep di music. Yeah. Fi play likkle sound and party, yuh know. Yuh haffi get, yeah, yuh haffi get permit now. Yeah. Fi demonstrate, yuh know, bredda. And if yuh a go demonstrate against dem people, yuh think yuh a go get a permit? Yuh cyaan stay deh, nuh know wah a gwaan yah, yeah? Stay deh. Thing mess up, bredda. Right now, mi walk inna station, want a permit. Any khaki suit man ready fi gi mi. Yeah. We find out. Yeah, keep something now, mek mi go look di permit fi yuh. That's all yuh haffi do, yuh know. Cause mi nah keep nothing. So weh yuh do, yuh a what? Yuh look permit fi man then? No, not really. Mi can. No, yuh should have something a gwaan straight. Yeah. Yuh should have something a gwaan straight, bredda. Can't get permit. Right now, one thing mi a tell yuh, system design. Right, so we have that design. System design. Broke and hungry, a so di thing a go right now. Go one side, go dead. So di system stay, bredda. Yeah, man. Broke and hungry, go one side, go dead. We tek weh everything weh yuh have. Yuh hear mi? Not even yuh talk. We nuh want yuh have nowadays, yuh know, bredda. Nuh bother wid no chattings when time we seh sitten, yuh know. Yes, we a go prison if yuh chatting, no bwoy. A so we a do we thing, yuh know. Yeah, man. Yuh nuh see weh system deh right now, bredda? Right, definitely. If yuh talk loud right now, a prison. If yuh laugh loud, a prison. Definitely. Yeah, man, if di man dem seh fi put on yuh bloodclaat frock and yuh nuh put it on all today. Yeah. A prison, man, or yuh done know, and big money yuh haffi go tek out, give it. We a tek out yuh money out yuh pocket then, yuh know. Yeah. Since as yuh nuh waan wear da frock yah, yuh know. Definitely. A wah? And if yuh don't find di money, yuh know, we a tek yuh off a road. How yuh mean? Yes. I want to, man, mi seh, my youth, di thing just, yo, hold on, man, just hold on. People haffi know weh dem a do, yuh know. Can't drive inna dem corner corner. Pon di place, yuh know, why it to Borrowdale, yuh know. So go on, yuh know. Do one little sitting, yuh know. Do yuh dirt. Cat a do yuh dirt, yuh know. Eh? Yeah, yeah, man. Down deh hot, yuh know. Man a fire down deh, man. Like perform people. Hold on. What that door? Hello? And something around less than drive up. Just touch the door lock. No trouble, no trouble. Big driver tek over steering deh now. Tek yuh time wid di road, cat. 'Cause mi know yuh can do it inna genocide. Eh. What? Dat inna pothole dat yuh go? A pot. A pot and a jack. Better fi yuh. Man, so good a pot, bredda. Better fi yuh, bredda. Sick a mek certain yuh tell him fi watch di road, yuh know. Hey. Man, tek on road, cat. If yuh a racing car, yuh a go tek on soon, yuh know. Yeah. Yeah. Yuh tek on dem big old fast vehicle, eh? England. Yuh nuh know which side. Yeah, yuh a go deh all bout. England. One go do so. Yeah, none a dem. Yeah. Yuh mash one, Max? Ah, dear. Check if yuh road pon him, if him a do it good steering, yuh know. Yeah, man. As people dem see road weh him a go inna, yuh know. And when see road weh him choose, yuh know. Jack Hole. But I tek no phone call and focus pon it. Yo. Weh yuh a deal wid? Can talk now. Yuh can talk now. Slow down. Wah gwaan now? Okay. This is right. Yeah. Yes, no, man. Mi nah ask, mi soon reach weh yuh deh, man. Alright, bredda. Yeah, man. Bless up here. Yes, cat, mi love how yuh hold yuh neck straight and nah look pon di phone. No, no, I see him, I see yuh driving at dem place. See yuh drive, man. Yuh don't need to drive fast and dat. Not even blink, it got no blink, yuh know. When yuh reach up, seh yuh eye dem must hurt him, yo. Principal, yuh a dirty man. Yuh a dirty man, Principal. Him wide dem out, yuh know. Yuh be look pon road, yes, boy. Yeah. Well, a one thing mi like, mi comfortable driving dem kinda way, yeah, because mi know seh this is a man weh nuh want mi no accident, bredda. Yeah, man. So him a tek him time. Yeah, eye wide open. Yuh see mi? Yeah, man. Tip and fuse. A what day? Yeah, mi haffi tell him seh, yo, when yuh see another car a come, nuh run off a road, bredda. Him a do back inside it. Yuh haffi tell him seh, nuh bother mek dem frighten yuh. Just keep yuh own, man. Keep yuh own corner, yuh know. Yeah, boy, 'cause if yuh follow dem boy, yuh know, yuh run off from a bush and dem nuh look, yuh know. Huh? Yuh stay deh. Tek time and bite some corner, yuh know. Yuh know, I seh tek time and do it. Time a broke in fi di road, yuh see. A be a straight dem normally give yuh. A yuh first time inna corners now? Okay. So I'm to Cat Corner. And how yuh ground dat too? And a big one deh up pon mi. Yeah, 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 yes, true. Yeah. Dat nuh big. Dat big round here, listen. Dat one yah just go round one, alright, yuh know? But like all dem a now wid dem left and right, left and right, left and right. When yuh done drive inna dem a left and right corner, yuh bredda, yuh tired like. Yuh just stay yah so and look round deh so, and then yuh see seh it clear right up around and yuh mek yuh corner, yuh know? Like the wildlife truck, yeah. Yeah. Ah, nobody nuh round deh. Yes, so yuh see seh nobody round deh. Huh? Come on, Prince. Yeah, yeah, we pass, man. We pass, man. Tap, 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 tap. I teach, mi teach him dat one deh, man, and that's why. Him seh if the man tell him tap, him can't just tap, so, bredda. That put that dirty guy. Yeah, man. Man, dem waan feel legit. Yeah, man, toot yuh horn, nuh blow. Weh blow horn a go? Toot yuh horn, cat. I will tell him fi blow. Weh blow a go? A Sika tell him bout blow. A toot Sika. Toot the horn. Toot toot. Dem seh dem have a menu deh, Kitty. Roast fish? Rice and peas and fish and soup. No, dat can stay, yuh know. The soup business deh, yuh know. Soup business deh. Yuh know, yuh know nothing wid a talkie soup. No, bredda, no. Alright, one way Coca dinner yuh talk. No, sir. Talkie soup, man. No, nuh do so. Give him a yell, yuh know? Yeah, yeah. Yes, sir. Give him a yell now and then, too, yuh know. But I drink, drinking with dem also. I like drink with soup, yuh know? No, sir, nuh deh pon dem. Man, the soup too big. Yeah, man. I know yuh come out inna road pon this, yuh know. Mi think a robbery, yuh know. Toot him, man. Toot yuh horn, man. Toot yuh horn, man. A taxi. Toot yuh horn, man. Think a robbery, bredda. No, I just stop him and stop yuh. Fi what? Fi what? Eh? I take her off. Oh, see, dat him waan give yuh one. No, no. But fi the principle now, yuh toot yuh horn, mek him know seh yuh good. Or come out of the road. Take that call up here. I sweat yuh on steering deh. Just slow, just slow down. Tell him call back 5 minutes time. 5 minutes time. Just, just. What, mama? Mind up. Yuh see seh yuh busy and I sweat yuh fuck. Busy, man. A video call that. Yeah, see seh yuh busy and I sweat, man. No, man, I drive relax, man. I just You can't sweat mi, principal. If mi can do it? Sweat mi. With a big stone. I bet yuh with mi cutlass. It's a ask. Yeah, people, yuh can see it inna birthday thing. Yuh done know Althea birthday. We just go and hold the vibes. People seh a Border Cat a pass through. Real vibes, yuh know mi a seh. Real down inna weh? Borrowdale. Nuh seh 40 people, just memba good. We a pass through and we a try to mek it possible. Hold a vibes and give a strength. Happy birthday, girl. Wow, what you do, you have to do and cut. No, I know so. No, I know, I know. What you mean? That I know it. No, no, no. Yeah, man, I see fans dem and people. Greetings again, man. Yeah, yeah, man. Yeah, going now. Yeah, we a go mek a move on a time, yuh smell dem, man. So yuh done know. Welcome. Yeah, man, mi have to see you again. Yeah, man, mi have to see you again, man. All right. And which one a country yuh live? England, America, Canada, or what? England, man, the mad country, man. Yuh live a mad country. Yuh look pon Big Ben? Yeah, Big Ben in London. Yuh know Big Ben, man. Yeah, yuh look pon it. Yeah, man. Brother, yuh can understand yuh mad deh. Yeah, mi look pon it, yeah. Yeah, yeah. I remember we muggle, mi look pon it, yeah. Alright, yeah, man. A one a dem ting dem, man. A so we hold di vibes. Yuh see it, so. Yeah, man, yeah, man. Nice and welcome yuh. We forward from so far fi come see we. If mi never see yuh, man, mi wouldn't feel good. Mi like dat. Yeah, man. So mi mek it possible fi mek yuh see mi. Yuh see how it look? Yeah, man, we a look out fi one another, don't it? Definitely. Mek sense, yeah. Two, three place mi seh, three place mi seh mi waan come, right? Mi waan go a Saint Thomas Bath. Yeah. Mi waan go a Honey Palmer. Yuh know di, yuh know, The Great. Rose Hall, no, Rose Hall. Rose Hall, okay. And yeah, so. White Witch and Rose Hall. And it come to pass. It come to pass. So next time mi come, mi build a park. Alright. Yes, no, man. Respect, man. Yeah, man, try dat, man. Real. Right now, Saint Thomas, mi waan fi reach to. Yeah, man, see man in real, man. Mi see man personal, man. Yeah, man. Personal. Real talk. So, like, what, yuh know, man, mi seh, mi see dat man personal, man. Personal. Live in color, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Look, yuh know, come catch mi when mi a perform in action. Well, that is true, yeah. Yeah, well, this a performance. But mi couldn't know when yuh a perform still. Eh? Mi couldn't know when yuh a perform still. Yeah, performance more than perform. All right. So, yeah, yuh a perform, what yuh a do now? Yeah, performance. This a performance. Oh, performance, yeah. Yeah, different from when Write it down in the meantime, yuh know. Yuh gotta catch it, write it down. Yeah, all right, done already. Yeah. Write down already, man. Yeah, man. Yuh wanna meet that man. Yeah, man, respect, man. Mi name Michael, man. Michael. Yeah, Michael. Respect, Michael, man, from out of England. And before mi go, yeah, before mi go a England, dem call mi Sufferer. But dem call yuh Sufferer? So dem used to call mi. Sufferer? Eh. Eh, mi know a man. Weh such man deh? Such man. Such man? I'm this. Can't be any man, yuh know. All right. Point a finger, oh, yeah. Like mi seh now, such man waan come with it. Yeah, like mi seh, such man waan come this man and mi nuh bring back such, mi nuh bring such man. Such man don't forward with yuh. Yeah, yeah. Such man don't. All right, yuh know, I'm calling you. Yeah, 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 cool, man. No, man. I'm learning, man. Oh, yuh mean, man? Yeah, yeah. Yeah, man, I see yuh weh yuh go, man. Too old fi learn, man. Yeah, man. Yuh left such man down so, yuh know. Yes, no, man. No, we really happy. We are brethren, so. Yeah, as yuh watch YouTube pon di phone and whatever, right? So, yes, man. Mi seh to di guy yesterday, seh, oh, we a go a Portland. But him been want, I want it, yuh know. So mi seh, we a go see Badda Cat now. But mi nuh waan laugh too much, yuh know. Just a go joke. Yeah, yeah, but just a qualm. Yeah, but this man, di man put on him clothes ready to come. So. Such man. Mi nuh, him such man, yeah, such man. Mi nuh bother bring him again. Ah, look like him ready fi forward. Yeah, but this man seh don't care him. And mi, I mean, dat do good, yuh know. And dat mi a seh, yeah, 'cause, yeah, a rhyme too, yuh know. Dat good rhyme, man. But yes, him rhyme now, wouldn't hear so. When him going back. It a go on back him. When him going back down to rhyme and seh, yes, man, we go a Portland, we see Badda Cat, and yeah, yeah. Oh, okay. Yeah, man. Now come here, video, no, where yuh from? Di whole a we night. Yeah, Princess night too, man. Di whole a we night. So yuh think seh di whole a we night? Di whole a we night. Di whole a we night. Bibsy. Yeah. Yeah. No, yuh run, yuh night already, yuh know. Too late fi yuh now. True. So yuh stay deh. Run a yuh, mi a laugh. Why? Yeah, man. Yeah. A real gangster, yuh know. A real thing, Elder. Mi appreciate yuh. Big up yuhself, Sufferer. And you're welcome anytime. Yeah, man, because mi seh, boy, mi any year, any month, any week, anytime, you're welcome. Yuh just forward table like how yuh see it. Yuh see it? Mi seh, boy, mi haffi see this man. Mi like how yuh take on di journey, man. Yeah, man, I feel it, man. Definitely yuh come with this definite, man. When yuh come and chant, seh, boy, yuh was here today and wait, wait. Mi seh, right. I'm sorry seh a Miles mi a go today now when mi can sit down and when di man hold up vibes with him like so mi talk to yuh, seh yuh deh. So mi seh, see, I come. So mi, one time mi seh, Sean, how far yuh reach? And when yuh seh, boy, yuh deh X, Y, Z, mi seh, right. Which part this place is? Yeah. So yuh go deh, yuh seh, no, we can't. Yuh know, so I seh, all right. Him a come with us. And when him a drive a come, him seh, mek him drive because yeah, him can't deal with dat road. Yeah, yeah, him know di road. Just like yuh come a town now and we a go seh we a go certain place. Yeah, yuh know, if yuh jump through this one, drop out back down there. So mi drive because yuh nuh know X, Y, Z. Yeah, cut out di traffic out a town. Because di reason why when I seh mek him drive now, true mi see him pon di thing deh. Yes, we know him. Yeah. Sorry. And he's a taxi driver and thing. Right. So mi seh, yes, yuh know shortcut. Definitely. But mi come spot him out, yuh know. Mi seh, I been reach by shop and stop. First. Yeah. Mi seh, we pass and go way up. Yeah, man. Mi seh, it's one a him man deh. But him kinda frighten like seh when mi pint fi, just like when mi come pint fi your brother. Like a police a look fi him. Alright. So him feel like him want it. Yeah. So him seh, "Nah, run." Okay. Seh, "No, man." That's what I'm saying. Because him could plot up head and Same way it go, elder man. Respect, man. Bwoy, if yuh leave mi, yuh haffi come back here, man. I mean, brother, man, welcome anytime, man. Anytime, brother. Just keep the link. Keep the link. Yeah, man. Bredrin, so mi fi give yuh one contact number weh Yes. Yes. Make sure yuh send on and Yeah, mi send it on, send it.